tangi te tītī, ka tangi te kākā, ka tangi hoki au, tihei mauri ora. Hei waha ki ake mā tēnei pane kākā o Te Urewera. Ko tāku hiahia ki te tiki atu e tērā kupu e kī ana ko te amorani ki mua, ko te hāpai o ki muri. Mō tēnei take, ka whakamoemititia ki a Ihowa ngā manotūriri whāioio ka mihi. Tēnā hoki tātou me ō tātou tini mate, kua hinahina i te rina kaha o Aitua. Kua mihia rātou i runa i ō tātou nā marae huri noa o te motu. Ka waiho rātou ki a rātou. Ahakoa kua whetūrangihia, kei te maumahara tonuhia. Arā Laurie Simcock o mua. Taku mōhio ko ia tētahi o nā tumuaki i konei. Koia anō waiho rātou ki a rātou. Ki a tātou te huna ora. Tuatahi ake ki te kaupapa o tēnei rangi, tino ataahua hoki. E kī ana te kōrero, ka kati tētahi kuaha, ka tuwhera anō tētahi. Oh, titiro! Ki te hurihana o te inoa tēnei kura, mai Peterhead ki te Whaihirina. Ah, he kōhatu maero tērā. Whai anō ko wēnei tumuaki kai muri i ahau. Arā, Kevin Brown, Martin. Me wā rātou mahi e pā ana ki tēnei kura. Kai te mihi ake, kai te mihi ake, kai te mihi ake. Ki te tumaki o nāianei, kia Tanika, te rākau mātaurana me ana kaupeka katoa. Ōna hoa kaimahi, tēnā koutou, tēnā koutou, nā te mea he pīki whara mahi kai mua i a ia. Ki nā tamariki, nā te mea ko rātou te kaupapa, nāu te kī, nē, ko te manu e kai ana te miro, nōna te nāhere, ko te manu e kai ana te mātauranga, nōna te ao. Nō reira ki a koutou tamariki mā, ko koutou te tino kaupapa. Ki ngā mātua ka tae mai koe tautoko i wā koutou tamariki, ka nui te mihi ki a koutou. Ka tiaki ki konei. Nō reira huri kau noa, huri rewhi, huri raiti, huri matau, huri Māui, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Hei whakangahau, anei tā tā mātou waiata. Nā whānau. Kia koe.